Shalom. Salam sehat buat kita seluruh inang GKPS Tanjung Rejo, Medan. Hari ini, Sabtu tanggal 28 Agustus, kita melaksanakan PA Inang GKPS Tanjung Rejo dengan tema Hendaklah Kamu Menjadi Pelaku Firman. Baiklah, kita mulai PA kita hari ini. Kita bernyanyi Haleluya nomor 404 ayat 1 sampai 2. Ganup ari do in ronsi taun hu taun, ningon do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham arta na arga potik hu jolomin, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na lihar bai ganup na golap in. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalanankin. Pitah Ham hansain na mamboto ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga potik hu jolomin, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Bona ni na dear ronsi sadokahni, panondang na lihar bai ganup na golap in. Kita bersatu di dalam doa. Segala puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, ya Tuhan, di mana sore hari ini kami inang GKPS Tanjung Rejo masih bisa melaksanakan PA secara virtual. Bapa, kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, hadir dan berkatilah PA kami ini, agar apa yang kami dengar dan senandungkan, ya Tuhan, hanya untuk kemuliaan nama-Mu. Tuhan, kami juga berdoa buat seluruh pengisi acara ini, ya Bapa. Engkau berkati dan berikanlah kasih setia-Mu pada kami, mulai dari siparambilan, doding, doa syafaat, begitu juga pengurus inang dan seluruh inang GKPS Tanjung Rejo, ya Tuhan. Tuhan, jauhkan jugalah kami dari pandemi COVID-19, ya Bapa. Begitu juga saudara-saudara kami yang sudah pernah terpapar, ya Bapa. Bapa, Engkau sembuhkanlah mereka dari sakit penyakitnya, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang pada hari ini tidak bisa mengikuti acara ini, ya Tuhan. Apa pun alasannya, ya Bapa, Engkau yang tahu. Dan di mana pun mereka berada, ya Tuhan, Engkau yang menemani mereka, ya Tuhan. Tuhan, di atas semua itu, ya Tuhan, ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Bapa, agar kami bisa menerima dan layak menerima berkat-Mu, ya Bapa. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus dosa kami, Tuhan, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi Haleluya 490 ayat 2 sampai 3. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in, hasintongan. irikkon ma in, sai irikkon ma in, janah tangihon dilo-dilo nin rap Jesus, daoh biar ijin. Sai irikkon Jesus in, anjaha habalosi in, janah ulang mabiar hami jin. Sai irikkon Jesus in, anjaha habalosi in, janah ulang mabiar hami jin. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom hubanta ganupan inang, ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan bani nimasuki hita Minggu pa-13-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Johannes bindu 14 ayat 11 das hubani 15. Sonon ma ihatahon bani Bibelta. Porsaya ma hanima bangku, ibagas Bapa in do Ahu, anjaha ibagas Ahu do Bapa in. Anggo lang, halani horja in ma hanima porsaya. Na sintong tumang do na huhatahon on bannima. Horjahonon ni na porsaya bangku do songon horja na hubahen in, lobih hunjai ope bahenonni. Ai na laho ma Ahu hubani Bapa in. Ase barang aha pe sipindoonnima marhitei goranku, bahenonku do, ase marsangap Bapa in ibagas Anak in. Barang aha ipindo hanima hun bangku marhitei goranku, bahenonku do ai. Anggo na holong do uhurnima bangku, dalankononnima do titahku. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Johannes bindu 14 on, ai ma tonah ni Jesus bani panorang parpudi riap pakon susianni. Paima laho Ia hu rumah ni Bapa. Ipatotap Jesus do uhur ni susianni, ase ulang tonjan uhur ni sidea. Tapi porsaya ma sidea hubani Jesus. Artini, iarahkon Jesus sidea untuk mempercayakan dirinya kepada Yesus. Percaya kepada Yesus, juga percaya kepada Bapa. Percaya bisa sederhana, bisa juga sulit. Seperti seorang bayi percaya kepada ibunya, pasien percaya kepada dokter, kita percaya kepada Kristus, Juru Selamat dunia. Jadi, percaya adalah dasar hidup. Ibrani 11 ayat 1 dituliskan bahwa dasar dari iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Maka semua hubungan berdiri di atas dasar percaya. Tapi sering sekali yang terjadi malah sebaliknya. Hubungan kita dengan keluarga, dengan sesama adalah bimbang, cemas, cemburu, cuek, curiga, prasangka, ragu, dan was-was. Jadi percaya adalah aktif, bukan barang tinggal terima jadi. Karena percaya masih perlu digumuli, terus-menerus. Laho mangurupi pasal percaya, pasal porsaya ai. Adong sada ilustrasi na manggombarhon sada pengusaha kaya di sebuah kota. Dia memasang pengumuman di seluruh sudut kota. Pengumuman itu berbunyi bahwa jika ada orang yang punya hutang di kota itu, silakan datang ke kantor pengusaha tersebut pada hari yang ditentukan antara jam 9 sampai jam 12 siang. Maka pengusaha itu akan membayar hutang orang itu. Wajarlah jika janji dan pengumuman itu akhirnya menjadi buah bibir di kota itu. Hanya sedikit orang saja yang mempercayai pengumuman itu. Ada yang menduga, "Ah, itu hanya jebakan." Hari itu pun tiba. Pengusaha itu duduk di kantornya pada jam 9. Pada jam 9 sampai jam 10 tidak ada seorang pun yang datang. Pada jam 11 ada seorang pria tampak berjalan mondar-mandir di luar, lalu melirik sekali-kali pada pintu kantor itu. Akhirnya pria itu memberanikan diri membuka pintu kantor itu dan bertanya kepada orang-orang yang ada di sana, "Benarkah ada pengumuman bahwa pemilik kantor ini akan membayar hutang orang yang akan datang?" Maka pengusaha itu langsung menjawab, "Benar. Apakah kamu punya hutang? Apakah kamu punya bukti rekening atau surat untuk membuktikannya?" Maka bapak itu mengeluarkan beberapa surat dan pengusaha itu menuliskan sejumlah cek untuk membayar hutang itu. Sebelum jam 12, ada orang lain datang dan juga mendapatkan pembayaran hutang mereka. Orang-orang di luar tidak bisa mempercayai hal itu, tetapi tidak ada waktu lagi bagi mereka untuk meminta agar hutang mereka dibayar karena jam sudah menunjukkan pukul 12. Jika orang sudah tidak mempercayai lagi kebaikan orang lain, bagaimana mereka bisa mempercayai kebaikan Tuhan? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Usih sonai do na sihol ididah hita marhitei teks ambilan on. Ibotoh Jesus sonaha paruhuran ni susian na gati sangsi, padahal rup do sidea na sendokah mangidah sonaha Jesus mambahen tanda halongangan. Makana bani ayat 11 ihatahon Jesus hubani sidea, "Porsaya ma hanima Bakku. Ai ibagas Bapa in do Ahu, anjaha ibagas Ahu do Bapa in." Artini, sada do Jesus pakon Bapa. Hasadaon ni Bapa pakon Jesus seng terpisahkon. Ijon hasadaon ai seng sekadar ase porsaya hita, tapi yakin bahasa sintong do na ihatahon Jesus ai. Atap porsaya sidea halani horja atap tanda halongangan na binahen ni Jesus. Janah Jesus yakin murid-muridnya akan melakukan apa yang telah Yesus perbuat, bahkan akan melakukan hal yang lebih besar lagi. Makana ihatahon, "Na sintong tumang do na huhatahon on bannima. Horjahonon ni na porsaya Bakku do songon horja na hubahen in. Lobih hunjai ope bahenonni, ai na laho ma Ahu hubani Bapa in. Karena Yesus akan pergi ke rumah Bapa, maka dia yakin murid-muridnya, bahkan orang percaya di muka bumi ini akan melakukan hal yang lebih besar untuk melanjutkan pekerjaan yang telah Yesus lakukan. Tapi bukan berarti para murid akan melakukan tanda mujizat yang lebih hebat dari Yesus. Pekerjaan para murid, pekerjaan orang-orang percaya lebih besar sebab tidak ada pembatasan waktu dan geografis seperti yang dialami oleh Yesus. Mereka akan melanjutkan pekerjaan Yesus di dunia ini. Tangkas do iboto hita, pelayanan Yesus sudah dibatasi tempat dan waktu. Ai do makani sobutni, na laho ma Ahu hubani Bapa in, dengan tujuan laho pasirsirhon ianan hubani halak na porsaya anjaha satia sadokah goluhni das hubani ujungni. Na gabe sukun-sukun. Apakah Yesus meninggalkan kita sebagai yatim piatu kalau Ia pergi kepada Bapa? Itadingkon Jesus do ham bani sagala pergumulanmu, anggo laho ma Ia hubani Bapa? Lang. Alani ai, ulang pusok uhurmu, inang, anggo lang marbapa ampa lang marinang ham. Ulang pusok uhurmu, inang, age buei idompakkon ham parutolon pakon ganup persoalan. Ia laho hubani Bapa, laho pasirsirhon pangurupion hubanta, marhitei mambere Tonduy Napansing, na mangkasomani ampa mangajari hita bani ganup lahoanta. Iurupi do hita mandalankon pekerjaan-pekerjaan besar, termasuk patumpuhon halak na marhamubahon humbani desa na ualuh. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo laho ma Jesus hubani Bapa, aha ma sijolomonta i dunia on? Bani ayat 13 das hubani 14, ihatahon: Ase barang aha pe sipindoon nima marhitei goranku, bahenonku do, ase marsangap Bapa in ibagas Anak in. Barang aha ipindo hanima hun Bakku marhitei goranku, bahenonku do ai. Hita sebagai niombah ampa siirikkon Kristus, pangindo ham ma ibagas goranni aha na sihol ipangindo ham laho pasangapkon goranni. Sedo laho mansuhuni keinginanmu tumang atap pasonangkon uhurmu, tapi pangindo ma ibagas goranni dengan tujuan laho pasangapkon goranni. Ia akan memberikannya kepadamu. Jaminannya terletak dalam namanya, bukan dalam minta apa saja yang kamu minta. Ambit isungkun ham nuan, aha pangindoan nasiam marhitei goranni? Pangindoan ai berkaitan do ai pakon pandalankononta bani titah in. Sirsir hita mangindo hubani, halani tandai anjaha dohor do hita hubani. Janah iboto Tuhan aha na porlu hubanta, aha na porlu hubamu, domu hubani panorangni. Kita diingatkan dengan perjalanan iman bapa leluhur orang Israel, bahwa tidak selamanya Tuhan memenuhi apa yang kita inginkan. Seperti Abraham, tidak pernah memiliki tanah yang dijanjikan sampai ia mati. Yakub juga mesti lari ke rumah tulangnya Laban di Midian untuk mengungsi dari pengejaran Esau. Begitu juga dengan pengalaman pemimpin orang Israel seperti Musa. Hanya boleh melihat tanah yang dijanjikan, itu tanah Kanaan, dari tempat tinggi. Tapi di sinilah iman sejati kita justru diuji. Apakah ia betul-betul murni atau sekadar pemenuhan nafsu sendiri? Iman kita akan semakin matoras, justru tampak nyata ketika harus berhadapan dengan hidup yang penuh dengan pergumulan. Seperti Ayub pernah berkata, "Mengapa kita hanya menerima yang baik dari Allah dan tidak yang buruk?" Halani ai, ihatahon Jesus ma bani ayat 15 na berkaitan pakon pangindoanta: Anggo na holong do uhur nima bangku, dalankonon nima do titahku. Titah ijon, ai ma perintah dan firman Yesus yang mengacu kepada perintah untuk mengasihi. Mengasihi itu kehendak Tuhan yang Ia minta untuk kita lakukan. Ipangindo hubanta romban hubani tujuan ni pea ibagas bot ni ari on, menjadi pelaku firman, mandalankon holong, ai do titah sibanggalan. Ulang pitah mambotoh anjaha mangkatahon holong, hape pambahenanta nihil atap lang mardalan ibagas harosuhni, manggoluh ibagas titahni, ai ma holong, ai ma na mampargogoi hita mandompakkon age keluar dari berbagai pergumulan yang datang menerpa marhiteihon ni kuasani. Amen. Martonggo ma hita. Ham Jesus Kristus, diatei tupa bani holongmu na domma paluahkon hanami humbani dosa ampa hamatean. Holongmu ai na mampargogoi hanami untuk mandalankon buei horja i atas tanoh on, na laho manguduti horjamu. Ai ma na gabe hasaksian nami, Tuhan, sadokah manggoluh i dunia on. Halani pargogoi Ham hanami haganupan, ase lambin porsaya hanami hu Bamu, hubani parentahmu. Sekaligus hanami, Tuhan, sirsir mandalankon parentahmu sebagai tanda holong nami hu Bamu. Aha pe sipindoon nami, ipindo hanami ma ai marhitei goranmu, laho pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Kita bernyanyi Haleluya nomor 90 ayat 1 tambah 3. Haleluya, na puji ma Bapanta. Ham Bapanami na marianan i nagori atas, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih sombahnami hu Bamu, Bapa. Halani holong ampa idop ni uhurMu, na dob marmudu-mudu janah na manramotkon hanami inang sa-GKPS, tarlobih ma i GKPS Tanjung Rejo on. Bapa, ibotoh Ham do situasi nami bani panorang on. Martumpu do hanami inang bani panorang on markebaktian, tapi melalui online do, Tuhan. Lang boi hanami pajumpah bohi, halani na masa penyakit na soninjang in penularanni, Tuhan. Halani ai do, Tuhan, gomos hanami mangindo hu Bamu, ase jagai Ham hanami, Tuhan. Bere Ham gogoh pakon kesehatan bannami, Tuhan. Holong ma Ham, padaoh Ham ma ganup naborit in humbani nami, Tuhan, tarlobih hun kota Medan on. Holong ma Ham. Bani panorang on, Tuhan, adong do piga-piga hasoman nami sakuria na ibagas naboritan. Khusus ma ai, Tuhan, Nyonya Aditya Purba, Mama Nadira. Tibal do nuan ia i rumah sakit, Tuhan. Holong ma Ham, pamalum Ham naboritni, ase boi ia, Tuhan, mulak hu rumah merawat bayi na baru tubuh, janah pajumpah pakon keluarga ganupan. Holong ma Ham, Tuhan, pamalum Ham, Tuhan, naborit ni inang on, ase boi marmalas ni uhur sidea. Sonai homa, Tuhan, bani panorang on, adong do piga-piga pagori ni kuriaMu na ibagas pemulihan. Hanami mangarap, Tuhan, holong ma Ham. Semakin sempurnahon Ham ma kesehatan ni sidea, ase boi, Tuhan, marmalas ni uhur sidea mamuji pasangapkon Ham. Holong ma Ham, Tuhan. Tuhan, bani panorang on, domma ipaingat ambilanMu hubannami, ase tongtong hanami, Tuhan, mardalan bani dalan hasintongan. Sonang ni in, Tuhan, hataMu in. Ajari Ham hanami, Tuhan. Mampuhon Ham hanami, Tuhan, ase boi, Tuhan, idalankon hanami ganupan hataMu ibagas goluhnami sahari-hari. Holong ma Ham, Tuhan. Bere Ham gogoh pakon kesehatan, Tuhan, ase boi ia melayani ibagas na sehat janah bersemangat. Holong ma Ham, Bapa, sonai age haganup hanami inang, tarlobih na martumpu bani panorang on, Tuhan, pasu-pasu Ham hanami. Bere Ham hubannami gogoh pakon kesehatan. Bere Ham malas ni uhur hubannami, Tuhan, age pe buei tantangan na ihadapi hanami. Holong ma Ham, Bapa. Pasu-pasu Ham age tumpuan nami on, Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa, Tuhan, pasu-pasu Ham haganup pagori ni kuriaMu na adong i GKPS Tanjung Rejo on, na manghadapi pandemi on, Tuhan, ase boi ganup hanami marmalas ni uhur. Janah Tuhan, bere Ham ma, Tuhan, ase ganupan naborit in boi laho humbannami ganupan, ase boi pajumpah bohi hanami, Tuhan, bani kuriaMu, ai ma i gerejaMu, domma siholan hanami, holong ma Ham. Pasada Ham hanami ganup inang na adong i GKPS Tanjung Rejo on, holong ma Ham. Sasap Ham dosanami, Bapa. Holong ateMu, jalo Ham tonggonami on, Tuhan. na isombahkon hanami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Amen. Kita siapkan diri kita bernyanyi Haleluya nomor 310, ayat 1 sampai 3. Sekalian kita mengumpulkan persembahan kita. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih, domma ipatupa hanami galangan tanda tarima kasih nami, dompak pambahenanmu na banggal in. Ipindo uhur nami, papansing anjaha pasu-pasuan parlobei galangan on. Ase lambin bolak ni harajaonmu ampa goranmu, marhiteihon ni tumpuan inang i kuria on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amin. Riap ma hita martonggo, ibagas tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Tak cukup mulut yang memuji, tak cukup mulut yang bernyanyi, melakukan firman-Mu, itulah pujian sejati.